Witejcie i posłuchejcie dzisiej takij pogodki ô czerwionej chatce. W ôryginale po polsku sie to nazywo Czerwony Kapturek. To bydzie bojka po naszymu przerobiono. Jak mocie to, moi drzista, niy radzi, to mi dejcie palec do wyrchu, a subskrybujcie tyn kanał, niech ta naszo cieszyńsko rzecz idzie do świata. Tōż jako to było z tōm czerwionōm chackōm? Bywała se roz na dziedzinie, na cieszyńskij ziemi, dziołuszka, kerōm wszyscy dookoła mieli fest radzi. Miała na miano Hanka. Gdo jōm uwidzioł, to chnet ji przoł, ale nojbarżyj ji przała jaja starka, kero by ji dała, co iny miała. Roz jak dziewczątko nawszczywiło starkã, to ôna mu dała czerwionōm chackã, kerōm Haniczka już terazy nosiła wszyndzie, kany poszła. W tyj chaczce była szumnie wypyrczōno. Tōż wszyscy na dziedzinie sie na niōm dziwali, a zaczli na Hankã prawić czerwiono chacka. Roz tyż matka zawołała ku sobie Haniczkã, a ji prawi: „Czerwiono chacko, na ôto mosz kōnsek buchty, a flaszkã wina. Zanieś to pyty stareczce, bo ôna już je słabo a niymocno. Iny idź chnet rano, niż przidzie hyc. Dreptej po ceście, a niy chodź z nij nigdzi na bok, bo inakszy se nogã złōmiesz na wielkucnych korzyńskach strōmōw, a starka nic niy dostanōm. A jak wleziesz do starczynej izby, to niy zapōmnij rzyc: „Witejcie, starko”, a porzōndnie sie podziwej po wszyskich kōntach w izbie.” „Nadyć, roztōmiło matko, wszysko bydzie dobrze”, rzekła czerwiono chacka. Starka bywali w lesie za dziedzinōm, jakisik pōł godziny cesty. Jednako w tych lasach były wilki, z kerych ludzie mieli fest strach, a jedyn z nich Haniczce wloz na chodnik. Dziołuszka sie go wōbec niy boła, bo niy wiedziała, jaki wilk to może być podciep. Tyn wilk do nij rzyk: „Witōm cie piyknie, czerwiono chacko.” „Piyknie wōm dziynkuję, wilku”, prawi czerwiono chacka. „Kany tak wczas drepsisz?” „Na, idym do stareczki.” „A cōż tam mosz pod tōm chackōm?” „Na, buchtã a wino. Wczora my piykły buchtã z matkōm, a na isto niymocnej starce bydzie szmakować, a wino ji do wiyncyj siły.” „A kany bywo twoja starka?” „Na, tam hanej, na kraju lasa, pod tymi trzema dymbami. W chałupce, co mo płot zrobiōny z lyskowego drzewa. To je jakisik sztwierć godziny cesty. Naozajst wiysz, kaj to je.” Wilk se chnet wyszpekulyrowoł, że ta mało dziołuszka bydzie ô wiela lepszy szmakować jako staro paniczka, a że musi to jakosik tak zrobić, coby jednako ôbie zeżroł. Wilk drepsił na chwilã z czerwionōm chackōm, a potym ji prawi: „Podziwej sie, jaki szumne kwiotki tukej rosnōm kole nas. Czymu sie niy porozglōndosz? Niy wiym, jeśli słyszysz, jak piyknie śpiywajōm ptoszki. Drepsisz tak, jakbyś szła do szkoły, a przeca w lesie je tak wiesioło.” Czerwiōno chacka ôdebrziła ôczy, a uwidziała, jak słōnko tańcuje pomiyndzy liściami strōmōw, a że wszyndzie je kupa szumnych kwiŏtuszkōw. Pomyślała se w tyn czas, że starka bydzie rada, jakby ji prziniosła takōm małōm pukietã. Przeca jeszcze je czas, tōż może sie tukej kapkã zastawić. Tōż zlazła z cesty, a zaczła po lesie chladać kwiŏtkōw. A jak utargała jednego, to se pomyślała, że przeca kapkã dali rośnie jeszcze szumniejszy. Tōż leciała ku niymu, a wlazowała coroz barżyj do lasa. A wilk poszoł do starczynej chałupki, a zaklupoł do dwiyrzi. „Gdo to je?” spytała sie stareczka. „Czerwiōno chacka z buchtōm a winym. Ôdewrz”, prawi wilk. „To wciś klamkã, a wlyź. Jeżech tako słabo, że niy poradzym stanōńć.” Wilk wcisk klamkã, a dwiyrze sie ôdebrziły do korzōnd. Nic niy prawił, iny poszoł ku legierze, a zeżroł starkã. Potym se ôblyk jej lōnty, zaciōngnōł firangi, a wloz do starczynego legiera. A czerwiōno chacka furt gōniła za kwiŏtkami. Jak już ich uzbiyrała całōm pukietã, to dziołuszka se dziepro spōmniała na starkã, tōż wartko poszła ku jej chałupie. Dwiyrze chałupki były ôdebrzite, a jak dziołcha wlazła do izby, to sie kapkã poboła, bo dycki rada chodziła do starki, ale terazy tukej je jakosik strasznie. Hanka zaryczała: „Witejcie, starko.” Ale żodyn jej na to nic niy rzyk. Dała na bok firangi, a poszła ku legierze, co w nim leżała stareczka, a na głowie miała czepiec, ale była jakoś inkszo jako dycki. „Stareczko, czymu mocie takowne wielkucne uszy? Co bychcie mogła lepszy słyszeć? A czymu mocie takowne wielkucne oczy? Co bychcie mogła lepszy widzieć? A czymu mocie takowne wielkucne packi? Co bychcie mogła lepszy dzierżeć? No a starko, czymu mocie takowną wielkucną gębę? Co bychcie mógł lepszy zeżrać?” Jak iny wilk to rzyk, chupnōł z legiera, a połknōł boroczkã czerwioną hackã. Kiej wilk sie już nażroł, to poszoł spadki do legiera, przikrył sie pierzinōm, a usnōł. Ale zaczōn przeogrōmnie charczyć. Kole chałpy przelazowoł w tyn czas flintkosz, a pomyśloł se: „Jezeryna, ale ta staropaniczka charczy. Muszã sie podziwać, czy jej co ni ma.” Wloz do izby, a jak stanōł nad legierym, to uwidzioł w nim podciepa wilka. „Tużeś je, stary pierōnie, na isto żech cie długo chladoł.” Już chcioł wyciōngnōńć flintã, coby go zabić, ale potym se przymnōł, że przeca wilk mōg zeżrać starkã, a szłoby jōm jeszcze uratować. Tōż niy peknōł, ale wziōn nōż, a pomału rozrzazoł bachōrz wilkowi, kery furt społ. Piyrwszo z niego chupła czerwiono hacka, a zaryczała: „Lo Krysta Boga, tam było tak ćma w tym bachorzu.” Potym flintkosz rzazoł dali, a wylazła starka. Żyła, ale niy poradziła dychać. Tōż czerwiono hacka jōm wykludziła na pole, a flintkosz i kozoł, coby nazbierała kamiyni, a mu prziniōsła do izby. Flintkosz nafilowoł tymi kamiyniami bachōrz wilka, tōż jak sie ôbudziōł, a chcioł uciec z chałpy, to prasknōł mortwy na ziem. Tōż wszyscy byli radzi. Flintkosz ściepoł z wilka skōrã, a poszoł z niōm do chałpy. Starka zjadła buchtã, a wypiła gwino, co ji czerwiono hacka prziniōsła, a chnet była zdrowo. A Hanka se w duchu pomyślała: „Już nigdy niy zyndym sama z cesty, a niy bydym gōnić po lesie, jak mi mama zabrōniōm.” Ludzie prawili jeszcze, że jeszcze kiejsi, jak czerwiono hacka zaś niōsła starce buchty, to przerzōndziōł do nij inkszy wilk, a prōgowoł go skludzić z cesty. Czerwiono hacka se jednako dowała fest pozōr, szła po ceście do starczynej chałpki, a żygi, że natrefiła na wilka, co ji winszowoł wszyskigo dobrego, ale mioł szpatne ôczy. „Kieby to niy było na postrzodku cesty, to by mie zeżroł”, rzekła czerwiono hacka. „Pōdziaw”, prawi starka, „pozawiyrōmy dwiyrze, coby tukej niy wlōz”. Chnet po tym wilk zaklupoł do dwiyrzi, a zaryczoł: „Ôdewrz, starko, to je jo, czerwiono hacka, prziniōsła żech ci buchtã”. Ale starka z Hankōm siedziały po cichu, a niy ôtwiyrały dwiyrzi. W tyn czas wilk ôbeszoł po cichu pora razy chałpã dokoła, a potym chupnōł na dach. Chcioł tam czekać do wieczora, kiej czerwiono hacka pōjdzie spadki do chałpy, coby po cichu za niōm drepsić, a potym po ćmoku go zeżrać. Ale starka wiedziała, co tyn podciep szpekulyruje. Przed chałpōm stoł wielkucny wasztrok. Starka rzekła do dziołuszki: „Weź amper, czerwiono hacko, we wielkucnym garcu je woda, co żech wczora w nij warziła wurszt, a zanieś jōm do tego wasztroka”. Dziołcha nosiła wodã, pokiel wasztrok niy bōł pełny. W tyn czas zawōniało wszyndzie dokoła wursztym, a poczuł to aj wilk, co ôn zaczōn chledać, skiel to idzie. A tak kark wygiboł, że spod dachu do wasztroka, a sie utopiōł. Czerwiono hacka podrepsiła do chałpy, a żodyn wilk ji już potym niy dopalowoł.